tella weḥd-s, tetthenni iman-is. Nekk ad as-iniɣ i wergaz-agi déjà, d argaz ur tleqqmeḍ ur tḥegguḍ. Voilà. C'est pas faute de lehna i uqerruy, mais voilà, d'une manière ou d'une autre, ça crée un problème gar imawlan-ik akked tmeṭṭut-ik. Ṣaḥit a weltma. Tanemmirt-im ɣef ṛṛay-im, atan gezmen-aɣ live. Zdaxel n wayeḍ. Voilà, il faut kul ad yeqqim di lqedr. Ulac uɣilif. Ṣaḥit. Tanemmirt-im, ar tikkelt nniḍen, ṣaḥit ɣef ṛṛay-im. Ula d kemmini, tanemmirt ɣef usiwel-im. Widak i yi-d-yeslan di ṛṛadyu, slan-d yakk d acu d-nehder, ur yegzim ara. Ma d widak i d-itebɛen di Facebook, signalin-aɣ, gezmen-iyi live. Allah ɣaleb, mačči sɣur-i i d-tekka. Ihi, nekkini, d acu ara s-iniɣ i weltma-tneɣ-agi di tazwara, tanemmirt irkelli i wid d tid i d-yessawlen, i d-yettekkan, i d-yefkan ṛṛay-nsen. Ad s-iniɣ i teslit-agi, ass amezwaru, imi twalaḍ amek i d am-xeddmen, tili mačči d kemm ad d-ineṭqen. D argaz-im ara tceggɛeḍ. D netta i d mmi-tsen. Akka, d netta i d mmi-tsen. Yessen-iten, yeẓra amek ara sen-yemmeslay. Kemm ad teqqimeḍ mebɛid. Ɛzizeḍ, ɣlayeḍ. Ma yella bɣan ad sḥefḍen i mmi-m amek ara yelḥu, neɣ amek ara yehder, anef-asen. Les grands-parents, ya ḥesra. Mačči yakk les grands-parents, mačči yakk ijedditen d tsettitin ḥemmlen arraw n warraw-nsen. Ok? Iwakken ad ten-rebbin, awi-d yerren-asen d ass-a. Ok? Ad ten-ttawin, ad ten-ssufuɣen, ad sen-sḥefḍen ad lḥun, ad sen-sḥefḍen ad hedren. Ayɣer? Xaṭer ijedditen neɣ imɣaren d temɣarin, mi ara d-lalen arraw n warraw-nsen, ḥettben-ten, amek ad d-iniɣ, d igerrujen. Lukan ufan ayen ur sḥefḍen ara i warraw-nsen, ad ten-sḥefḍen i warraw n warraw-nsen. Ma yella kemmini tettwaliḍ les films n Lmiksik d les films n Ṭṭurk, tebɣiḍ arraw-im ad d-ffɣen akkenni, ini-as anɛam yerbeḥ i teslitin, i temɣartin. Umbeɛd mi d-tewwḍeḍ s axxam-im, ɛiwed-as ttrebga i mmi-m. S leɛqel, sans brusquer, mebla ma yella tessuliḍ ijenniwen-is, mebla ma yella txedmeḍ uguren ad d-tesseɣliḍ la troisième guerre mondiale. Tenniḍ belli uguren-agi irkelli i d-yeḍran, ḍran-d axaṭer twalaḍ tiɣawsiwin xeddment-tt, ur m-ɛǧibent ara, tenniḍ-asen stop. Akka. Kemm asen fi sen-tenniḍ stop, stopin. Ḥebsen, uɣalen ur sekcamen ara iman-nsen, la deg-m, la deg warraw-im. Tɣileḍ iman-im, imi sen-tenniḍ akken dayen, kul yiwen ad yeqqim deg umkan-is. Kemmini d acu twalaḍ? Twalaḍ belli fkan-am l'espace-inem, fkan-am littseɛ, nnan-am henni-yaɣ, ad kem-nhenni. Truḥeḍ, tuɣaleḍ ɣur-sen. Nutni cfan ɣef wawal-nni d-nniɣ. Cfan, cfan, cfan. Ass fi sen-tenniḍ stop. Lǧerḥ yeqqaz iḥellu, awal yeqqaz irennu. Kemmini, ayen i sen-tenniḍ, ur ẓriɣ ara amek i sen-t-tenniḍ, meɛna nutni ḥulfan iman-nsen d akken kemmini tebɣiḍ kan argaz-im, tebɣiḍ mmi-tsen, nutni zzyada. Nnan-am ihi atan wergaz-im ɣur-m, ha-ten-id warraw-im ɣer ɣur-m. Tuɣaleḍ terfiḍ, ur d-ssawalen ara deg l'anniversaire, ur cliɛen ara deg les événements n warraw-nneɣ. Amek? Asen fi celɛen, ur m-yeɛǧib ara lḥal. Asen fi jebden iman-nsen, nnan-am ha-t-an ar ɣur-m, ur m-d-yeɛǧib ara lḥal. Refdeɣ-t yujjaq, serseɣ-t yujjaq, amek as-geɣ ay axellaq. D wagi kemmini, tettqellibeḍ kan i wacu ad tennaɣeḍ, d aya, d aya kan i tettnadiḍ. Ur tezmireḍ ara ad teqqimeḍ 5 dqayeq bla les problèmes. Déjà, la façon amek i yi-d-tketbeḍ le message-agi-ni, yenna-d kullec fell-am, kemm amek i kem, mebla ma tfaqeḍ d yiman-im. Ok? Donc, tettnaɣeḍ d wergaz-im ɣef lǧal-nsen, ur ttnaɣeɣ ara d wergaz-iw ɣef lǧal-nsen. I wergaz-iw d acu n uɣbel t-ikecmen? Ha? Amek, a s-iniɣ i wergaz-iw, kker ad tewteḍ yemma-k? Tenniḍ-asen stop, stop it. Ttruḥuḍ ara ɣer wergaz-im, ad s-tettruḍ, atan axxam-nwen, uɣalen ur heddren ara yid-i. Axxam-nwen atan ur cliɛen ara deg-i. Axxam-nwen ur yi-d-ssawlen ara, yi-d-inin happy birthday. Yenna-yam-d wergaz-im, ma ssawlen-am-d, err-asen, ma ur m-d-ssawlen ara, qqim deg umkan-im. Truḥeḍ ɣer tmeɣra, tesliḍ-asen heddren fell-am, normalement, ruḥen kan ar tmeɣra, truḥeḍ ɣer tmeɣra, ad truḥeḍ ad teqqimeḍ yid-sen. Ok? Ma yella, yella d acu i m-d-nna dinna, neɣ yella d acu i m-xedmen dinna, ẓren akk imeɛraḍen, lexwal, iḍulan, ad slen akk belli d tamɣart-im i diri, mačči d kemmini. Aql-ikem kemmini truḥeḍ, tessudneḍ-as aqerruy-is, tebɣiḍ ad teqqimeḍ yid-s, d nettat i m-yennan, hop, qqim deg umkan-im. Mi kemmini, aha, teqqimeḍ dihin, tbeɛdeḍ, beṣṣeḥ yewweḍ-ikem-id lexbar d acu la heddren. Hypocrites, ils sont des hypocrites. I kemm d acu-kem, ma nutni hypocrites? D acu-kem? Kemmini déjà, le comportement-inem iban belli d argaz i tebɣiḍ, mačči d imawlan-is. Tzewǧeḍ kan i wakken ad tesɛuḍ argaz. Tḥulfaḍ iman-im étouffé. Xenqen-kem, asenfi i kem-ḥemmlen, d aḥbal i kem-ḥemmlen. D'accord? Bac ad kem-qeblen deg uxxam-nsen, wa sekcamen iman-nsen deg warraw-im, wa d am-inin nxeddem-asen akka, ḥesra, ḥesra, ḥesra. I lukan sɛiɣ tamɣart, ad tt-yerḥem Rebbi, tamɣart-iw ur teḥdir ara i warraw n warraw-is. Ok? Teḥdir ara même pas i warraw-is zewǧen. Akka. Qqaren, yettak Rebbi irden i yir tuɣmas. Akka i qqaren. Ha? Llant tid yettrun ɣef temɣarin ur tt-sɛin ara. Llant tiyaḍ, awi-d kan ad awiɣ argaz. Wali xedmeɣ s yemma-s. Donc, imawlan-agi n wergaz-im, tkecmeḍ tajdiṭ s axxam-nsen, bɣan ad m-sḥefḍen leɛwayed-nsen, bɣan ad m-mlen amek ara telḥuḍ, bɣan ad m-d-inin amek ara tiliḍ, amek i ttɛicin nutni. Kemm tleḥḥuḍ deg igenni, tɣilleḍ yemma-m ara tafeḍ ar yemɣaren-im? Non. Ma yella nutni ttenkaren ar 6 n ṣṣbeḥ, kemmini ad kfan isawalen, axaṭer tekfa tedwilt, semḥet-iyi. Ma yella kemmini tennumeḍ tettenkareḍ ɣef 2 n tmeddit, d yemma-m i ixeddmen kullec, umbeɛd mi ifuk ccɣel, yewwa lfaḍur, ad tekkreḍ ad teččeḍ, umbeɛd ad truḥeḍ ad tkunektiḍ ar temɣart-im, ilaq d kemm ad yezwiren ad tekkreḍ tamezwarut. Ok? Ur tegganeḍ ara alamma yuli wass. Alright? Donc, ma yella tamɣart-im texdem-am la remarque, mačči d lɛib. Anɛam a yemma, irbeḥ a yemma, semḥ-iyi a yemma. Akka i heddren medden. Bṣaḥ ma kemmini tessufɣeḍ tuccarin ass amezwaru, mbeɛd ad m-d-tini semḥ-iyi a yelli, ad tejbed iman-is. Ur tettruḥuḍ ara ad tettruḍ fell-as. Normalement, d kemm uqbel ad d-tiniḍ a Sonia, yerna d acu i kerheɣ nekkini, d acu i yi-sdigutin, je déteste ma belle-mère. I urgaz-nni tuɣeḍ ansi d-yeffeɣ? Wi m-t-id-yefkan? Tufiḍ-t-id di ttejra? Hein? Je déteste ma belle-mère. Je la hais de tout mon être. Hata hu message. Ma d ad t-id-sserseɣ di Facebook ad twalim. Ad teqqar, Dieu m'en soit témoin, j'ai jamais rien fait de mal, Ma seule erreur a été de dire stop à un moment. Appelez-vous ça une erreur ? Ha? Di Monoprix tufa wergaz-agi-nni. Je déteste ma belle-mère, je la hais de tout mon être. Mačči kan tkerh-itt, ukan nettaf ur tt-tettwali ara. Tenna-yas stop. Umbeɛd tenna-k, beṣṣeḥ nutni ur cliɛen ara deg-i. Tenna-d, j'étais gentille, en plus on me marchait dessus. Ils ne me sont d'aucune aide dans aucun événement. Tusma ur ttɛawnen ara di rien du tout. Ils ne font ni attention à moi, ni à mes enfants. Voilà. Ay, yemma. Donc, tenniḍ-asen stop, assume. La seule chose à faire tura, ayen yellan, ad txedmeḍ, ad truḥeḍ, ad tessutreḍ ssmaḥ di temɣart-im, lakk twacult n wergaz-im. Awi-yas akadu i temɣart-im. Ini-as, semmeḥ-iyi meẓẓiyeɣ, semmeḥ-iyi ur fhimeɣ ara, semmeḥ-iyi ur ssineɣ ara leɛwayed-nwen. Elle t'a fait des remarques ɣef wamek i tettlusuḍ, wali iman-im amek i tettlusuḍ. Ur tleḥḥuḍ ara s ufizu zdat ilewsan-im, zdat wemɣar-im. Ok? Ur tettlusuḍ ara short zdat temɣart-im, zdat wemɣar-im. Ur tettlusuḍ ara sans manches neɣ bretelles zdat wemɣar-im, zdat temɣart-im. Balak txedmem des remarques ɣef wayen i txedmeḍ. Kemmini, tislit tajdiṭ, truḥeḍ tewwiḍ-d atrusu, ur ẓriɣ ansi tebɣiḍ ad tedifiliḍ yes, ad t-walin akk medden. Donc, ma yella xedmen-am des remarques, xedmen-am-ten di nnfeɛ-im, di leṣlaḥ-im. Ad truḥeḍ, ad s-tiniḍ i temɣart-agi-nni-inem, semmeḥ-iyi ɣelṭeɣ. Xas d nettat i kem-iɣelṭen, xas d nettat i kem-iḍelmen, d kemm ay yessutren ssmaḥ, ad ternuḍ ad s-txedmeḍ, ad s-tessudneḍ aqerruy-is. Ok? Mi teqqimeḍ ur d-testeqsay ara ɣef warraw-im, ssiweḍ-as-ten, ḍegger-as-ten deg uxxam. Awi-yas-ten s axxam. Akka? Nettat ur d-testeqsa ara fell-asen, nutni ad ruḥen ad steqsin fell-as. Ad iruḥ mmi-m neɣ yelli-m, ur sɛiɣ ara acḥal n warraw-im i tesɛiḍ, ad ruḥen ad s-awin akadu i yaya-tsen. Wali melmi l'anniversaire-ines, xdem-as la surprise. Argaz-im ur yettruẓ ara aqerruy-is. Hennini nhenni-k. Argaz-im bien, yenna-yam, puisque ur heddren ara yid-m, nekk ça m'arrange. Akka. Ḥader ad tǧeɛleḍ argaz-im iḥemmel-ikem. Ha! Ha! Jamais! Atan ay yettmarki. Tura aql-ikem mazal-ikem tislit tajdiṭ. Asmi ara d-kem-yali ccib, ass-nni m-d-yini ur tqudreḍ ara imawlan-iw, ass-nni ara m-d-yini lukan i tetturebbaḍ tili sen-txedmeḍ leḥsan i imawlan-iw. Umbeɛd imawlan-is ad iruḥ ad ten-id-yessufeɣ. Asmi ara tuɣaleḍ d tamɣart. Kemm daɣen asmi ara truḥeḍ ad tesɛuḍ tislit, tislit-im ad m-d-tini stop. Akken i txedmeḍ i teslit, i temɣart-im, ad m-texdem teslit-im, ur ttagad yerkulli. Rebbi mačči d lɣafel. Ihi, d acu les conseils i sɛiɣ ad d-iniɣ? Kemmini aql-i nniɣ-am-d d acu ara txedmeḍ. Tura, ad s-meslayeɣ i Mélissa, i tid yirkulli mazal ur nezwiǧ ara, i wakken ad as-tiniɣ amek ara xedment. Tamezwarut, uqbel ad taɣeḍ argaz-im, ilaq ad teẓreḍ belli tuɣeḍ yemma-s, tuɣeḍ baba-s, tuɣeḍ atmaten-is, tuɣeḍ akk kullec, tout le monde. Ok? Mi ara tzewǧeḍ s axxam-is, ur ttḥerrikeḍ ara afenǧal-nni, ur tessutreḍ ara la permission. Tesɛiḍ droit, neɣ tesɛiḍ azref ad tqeɛdeḍ axxam-im kemmini. Taxxamt-im, oui. Ad teffɣeḍ, wagi ma tzedɣeḍ ɣur-sen. Ma yella teffɣeḍ si texxamt-im, ur ttḥerrik acemmek. Akken i d-tufiḍ ttɛicin, ad tɛiceḍ. Ma tellam kif kif, Allah ibarek. Ma twalaḍ txulef lɛeqliya, in-asen semmḥet-iyi. Nekkini, kul ass, hedreɣ-d cḥal tikkelt amek ara theddrem d medden. Ma theddreḍ, il faut pas dire kečč, kemm, faut pas accuser. Nekkini, hḍer-d f yiman-im. Nekkini, akka i giɣ. Nekkini, hatan d acu i ḥemmleɣ. Nekkini, sɛiɣ l'allergie, ur setteɣ ara ayagi. Mačči d aya kan i d-tessewwem, ur tessinem ara ad tessewwem. D aya, non. Non, acu d carnaval-agi winna, mačči d amkan-is. Wac daxel-ak? Bɣan ad ssersen dihin. Ad sen-tbeddleḍ axxam-nsen. Mi ara tesɛuḍ axxam-im, xdem-it akken i m-yehwa, cebbeḥ-it akken i m-yehwa, tzewqeḍ-t akken i m-yehwa. Truḥeḍ, twalaḍ leɛwayed-nsen diri-ten, ur m-ɛǧiben ara, in-asen, nekkini sɛiɣ l'allergie, nekkini d tamuḍint, nekkini akka, nekkini akka. I wakken kemm ur tettḍurruḍ iman-im, nutni ur ttḍurrun ara, ur kem-ttḍurrun ara, ad kem-ǧǧen tranquille. Ass-a tili tislit tajdiṭ. Ur ilaq ara ad teskiddbeḍ f iman-im, u ad teskiddbeḍ fell-asen pour plaire, bac kan ad sen-tɛeǧbeḍ. Ad tceṭṭḥeḍ, ssneɣ kra n tlawin nekkini, ad tili teqqim yirkul, ur txeddem, ur tgeddem. Mi twala lɣaci ad tettazzal. D acu funi-yanas, ḥerceɣ. Non. Ma tiliḍ tajdiṭ, ayen tessneḍ ad txedmeḍ, xdem-it, ayen ur tessineḍ ara, in-as semmeḥ-iyi, ur t-ssineɣ ara. Sluqeb-ikem, ur m-tḥeffeḍ acemma k yemma-m, in-as tesɛiḍ lḥeqq. Qqareɣ, xeddmeɣ, ur sɛiɣ ara lweqt. Deg mi ara ffɣeɣ ṣṣbeḥ, alamma kecmeɣ-d deg yiḍ, d yemma i ixeddmen kullec deg uxxam, kullec d acu i tesseḥfeḍ yemma. D ṣṣeḥ, tesɛiḍ lḥeqq. Ur s-teqqareḍ ara eǧǧ yemma deg umkan-is, d acu kem kemmini ay d-theddreḍ f yemma? Nniɣ-t-id zgelli, ad s-d-ɛiwdeɣ tura. La comparaison gar yemma-m akked temɣart-im, ttu-tt. Ur ilaq ara yakk ad yili, ad d-tili taqrint-agi gar tyemmat lakk temɣart. Xaṭer tamɣart-im mačči d yemma-m. Tagi d tamezwarut. Ma tiliḍ tajdiṭ, ilaq-am ad tsusmeḍ, u ad tmeyyzeḍ, ad twaliḍ. Faut observer. Akka, bac ad twaliḍ amek i ttɛicin. Mačči tḥesbeḍ iman-im tḥerceḍ, tessneḍ kullec, kemm ur tessineḍ acemma. Mbeɛd ad teɣliḍ ɣef uqerru. Wali-ten qbel. Faut les étudier yiwen yiwen. Yirkul. Mi twalaḍ amek-iten, ad tissineḍ amek ad sen-telḥuḍ. Ma d wid yettnecraḥen, ttblagin, ttaḍsan, serreḥ iman-im. Ma d wid ass kamel yekres wenyir-nsen, ula d Rebbi ttɛassan-t melmi d-yettenkar, melmi yeggan, widak, il faut se méfier. Jamais ad teḥkuḍ i temɣart-im, neɣ i tlewest-im, neɣ i tnuḍt-im, neɣ at wexxam-im, acu txeddmeḍ d wergaz-im di texxamt. Jamais. Xaṭer kemmini, aql-ikem s nniya. Ad s-tiniḍ, ah, wellah Muḥ iḍelli akka d wakka. Kemmini deg uqerruy-im, yelha wayen i txedmeḍ kemm d wergaz-im. Bṣeḥ nutni, ad s-inin d acu-tt tagi, tekcem-d iḍelli, terra-t akka d wakka d wakka. Mačči akken ara txemmeḍ kemmini, ara txemmem nettat. Aql-i ad ɣummeɣ les commentaires, ma ulac ad... Mačči akken ara txemmeḍ kemm, ara xedmen at wexxam-im. Ilaq ad ten-tissineḍ qbel, ilaq ad ten-teɣreḍ qbel. Nniɣ-am-d, am akken i d-tenna Zahya sgelli-nneɣ, tenna-d les défauts-nsen, faqeɣ-asen uqbel ad dduɣ, bṣaḥ. Awi-d kan ad zewǧeɣ. Ah, Zahya, d aqeṣṣer i ttqeṣṣireɣ, ok? Donc, mi ara tilim deg les fiançailles, deg tallit n lexḍubga, acuɣer xeddmen medden lexḍubga? Iwakken ad ttemyussanem. Iwakken tiwaculin ad myussanent. Dinna, ilaq ad tfarṣeḍ tagnit, ad teffɣeḍ aṭas yid-sen. Ad truḥeḍ s axxam-nsen, ad twaliḍ amek i ttɛicin. ad ten-id-tawiḍ s axxam-im, ad twaliḍ amek i xeddmen mi ara yilin d inebgawen ar wiyaḍ. Ad teffɣem, ad truḥem toute la journée berra. Ṣṣbeḥ zik. Ad truḥem en pique-nique, excursion. Ad truḥem ad tḥewsem, ad twalim tagnit ara tesɛum i wakken ad temyussanem. Kemm ad ten-tissineḍ uqbel ad tkecmeḍ s axxam-nsen, nutni ad kem-issinen uqbel ad kem-id-awin. Xas kerhen-kem ad uɣalen ad kem-ḥemmlen. Xas sferɣen medden fell-am, nnan-asen: "Aha, tihinna diri-tt, tihin akka, tihin akka." Mi ara kem-walin, ad kem-issinen, ad uɣalen ad kem-ḥemmlen. Ad temsefhamem uqbel ad tedduḍ. Tagi tamezwarut. Tis snat, mačči yakk ayen tessneḍ ad t-id-teḥkuḍ. Taǧaret-iw texdem akka, taḥbibt-iw texdem akka, tihinna texdem akka. Ad s-inin taqcict-agi neɣ tislit-agi-ni, ass kamel thedder ɣef medden, donc nnamima, ta ta ta. Ok? Ma twalaḍ nutni heddren ɣef medden, ilaq ad tḥefḍeḍ aqemmuc-im ad ixiḍ. Xaṭer kif wayen asen-tiniḍ, ad iɛeddi di tilifun, ad yaweḍ lexbar leḍyur. Ok? Ilaq ad tissineḍ melmi d l'anniversaire n temɣart-im, melmi d l'anniversaire n umɣar-im. Timɣarin ḥemmlent les cadeaux. Kul ass qqareɣ-t-id. As-d-taɣeḍ tarzeft, as-tefkeḍ tarzeft i temɣart-im. As-tceggɛeḍ un bouquet de fleurs. Atan, tella Nabila, yumayna ɛerḍeɣ-tt-id, txeddem les cadeaux. Siwel i Nabila, am texdem aḍellaɛ. As-texdem déodorant, ijeǧǧigen, alamma iṣuni-yas-d ar tewwurt. Ad d-telli, oui, ax. D acu-t wagi? Rnu-yas une carte daxel. Ad d-telli ass-nni, ah, tislit-iw i t-id-iceggɛen. Akka? Ḥemmlent les cadeaux, ilaq ad txedmeḍ ayen umi tzemreḍ i wakken ad as-txedmeḍ tarzeft. Mi ara tilim ad theddrem, aql-ikem teddiḍ tislit, tzedɣeḍ yid-sen, atan tesɛam inebgawen, aql-iken akka. Mbeɛd ad bdun ad heddren, mbeɛd kemmini ad d-tneṭqeḍ. Am d-inin, susem, kemm ulac-ikem, kemm ur teḥdireḍ ara. Sekcam ar iman-im. Mi ara heddren yemɣaren-im d les invités-nsen, inebgawen-nsen, usan-d s axxam n yemɣaren-im, mačči s axxam-im i d-usan. Ok? D inebgawen n yemɣaren-im. Mi ara ttqeṣṣiren, kemmini qqar, "Anɛam yerbeḥ." Ur ttɛaraḍ ara ad d-thedreḍ i wakken ad d-tbineḍ kemmini, madame, je sais tout. Tessneḍ kullec. Ok? Lhu-d d ccɣel-im, teqqimeḍ. D aya. Mi ara tettqeṣṣireḍ, il faut jamais contredire imɣaren-im. Anɛam yerbeḥ. Asqizzeb, mačči d asqizzeb, mais ilaq ad d-tesbeggneḍ iman-im zdat yimɣaren belli kemmini d tislit tetturebbaḍ, Allah Allah. Ilaq daymen ad tettaḍsaḍ. Ɛla lxir, anɛam yerbeḥ. Akkagi d-netturebba. Ilaq tzedɣeḍ weḥd-m, truḥeḍ s imɣaren-im, ur tettruḥuḍ ara teqqneḍ icaren-im lḥenni. Ad truḥeḍ d kemm ad d-yekkren ad sen-tefkeḍ i warraw-im ad ččen. D kemm ara yekkren ad truḥeḍ ar tkuzint ad tɛiwneḍ. Ok? Mi ara d-tas temɣart-im s axxam-im, anef-as ad texdem akken i s-yehwa, d axxam n mmi-s. Ur m-teqqim ara f uqerru, mačči kul ass i d-tettruḥu. Anef-as. Kemmini normalement ara s-yinin, aql-ikem deg uxxam-im, xdem ayen i m-yehwan. Ma tciwreḍ, ad s-tiniḍ acu ad nesseww ass-a, mačči parce que tugadeḍ-tt, mačči parce que txeddem la loi, parce que tkubreḍ-tt, parce que tqudreḍ-tt, parce que tɛuzzeḍ-tt, txedmeḍ-as ccan. Ok? Ma s-tiniḍ acu ad nesseww ass-a, ad m-d-tini a yelli, d axxam-im, kemm i yeẓran d acu i isett wergaz-im, d acu ḥemmlen warraw-im, sseww-d ayen i m-yehwan. Ok? Mais ur ttenkareḍ ara ad txedmeḍ la loi, aql-i d axxam-iw, ad xedmeɣ akken i yi-yehwa, Ma ur s-iɛǧib ara lḥal ad truḥ. Jamais ad tennaɣeḍ d wergaz-im, ad d-teffɣeḍ si texxamt terfiḍ, ad walin akk at taddart belli k lalla tennuɣ d wergaz-is. D'accord? Ilaq, mi ara tennaɣeḍ d wergaz-im, ulac wara yeẓren. Xas tekker la bagarre, la troisième guerre mondiale di texxamt, mi ara d-teffɣeḍ ɣer temɣart d wemɣar di lewsan, ilaq ad teḍseḍ. Xdem scotch. Ilaq ad teḍseḍ. Mačči urfan n texxamt ad ten-id-tessufɣeḍ di texxamt di temɣart-im. Umbeɛd tamɣart-im ad tendem yakk deg i d-tusa ad tesɛeddi les vacances ɣur-m, ad s-tini attan ur yi-tebɣi ara. Attan ɣef lǧal-iw i txeddem akka. Ilaq daymen ad tiliḍ telhiḍ. Mi ara d-tas temɣart-im ad teqqim ɣur-m, kul ass, serviette tajdidt, taṣabut tajdidt, ad sent-id-serseḍ deg rebbi-s. Xas tewwi-d serviette deg uxxam-is, xas tewwi-d taṣabut deg uxxam-is. Kemmini daymen ur tt-tettaǧǧaḍ ara, elle va utiliser ayen tesɛam di la salle de bain-nwen. Bac ad s-tini tislit-iw, tameṭṭut n mmi, tḥemmel-iyi, tebɣa-yi. Étiquette i s-neqqar i lecɣal-agi-nni, ilaq ad ten-tissineḍ. Ilaq ad tesɛuḍ tilisa gar-am yid-sen. Ad teẓreḍ d acu ad teḥkuḍ, ad teẓreḍ d acu ad tjemɛeḍ. Xaṭer azekka, atan asirem n ddunit seg llina, 18 n sna i d-tewwi d wergaz-is. Ar taggara, yedda d imawlan-is. Ad d-yas wass, ur teẓrim ara acu yeḍrun di ddunit-agi. Ma tzewreḍ ssebt, ad tafeḍ lḥedd. Tennuɣeḍ d mmi-tsen, ad d-ddun yid-m. Ma yella walan-kem je m'en foutiste, ur tecliɛeḍ deg wacemma, ass n ara tennaɣeḍ a mmi-tsen, ad ddun yid-s, wa s-inin, ḍegger-itt ad k-d-naf tayeḍ. Ok? Ur ttdaṣar ara at wexxam-im alamma rekḍen-kem, u daɣenni ur ttecɛal ara allen-im alamma tuɣaleḍ d lweḥc ad kem-ttagaden. Ilaq ad tiliḍ d kemmini. Ayen akk i tettwaliḍ di les films, faux, ulac deg-s. Ayen akk i m-d-ḥekkunt teḥbibin-im, timdukal-im, tiǧiratin-im, nutenti ttɛicint pire. Ulac win ara m-d-yeḥkun lbaḍna-s, ulac win ara m-d-yawin tidet. Ihi, ma tebɣam ad trebḥem ddunit, wa trebḥemt d acu i yellan gar tlewsatin d timɣarin, ilaq ad tkemmlemt ad txedmemt akkagi i d-nniɣ. Mulac, ruḥet ad tzewǧemt d yergazen ur nesɛi ara imawlan. D aya kan ara d-iniɣ. U twalam les commentaires négatifs-agi i d-yersen irkel dagi di Facebook? Twalam tilawin-nni yakk i d-iketben tura? Tigi d tid ur nettsetḥi ara, d tid i yessulin asawen i temɣarin-nsent, ad yili Rebbi d yergazen-nsent. Ma zewǧent, ma mazal ur zwiǧent ara, akka ara qqiment. Hatah. Tura ad nɛeddi ɣer tezlit taneggarut i d-xtareɣ. Tanemmirt imi d aɣ-d-teslam, imi d-teddam yid-neɣ. Ttḥadaret iman-nwen, timlilit yid-wen tikkelt i d-iteddun. Ar tufat. Ixxamen n medden weɛren, ma ur nɣin ad sḍeɛfen. Ratiba. imi d aɣ-d-teslam. Yuh, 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 lhiɣ-d Facebook, ttuɣ ṛṛadyu. Truḥ ara trisiti, ya. Mačči d aseyyeq i neseyyeq. Tezlit. Ihi, widak i d aɣ-d-isellen di Radyu Numidya, ɛiwaz-nneɣ i yiḍ-agi, lakked Ḥnifa, ad fell-as yeɛfu Ṛebbi. Yesma, zzher-iw d ssebba, ufan zzher-is d ssaɛa, yewwet-iyi ufus-iw. Ṛebbi, Ṛebbi di lweqt-a, urfan, tawerdet yesfan, surfet-iyi, tizlatin ara d-nsel sɣur Ḥnifa, ad fell-as yeɛfu Ṛebbi, sin akin ad nkemmel ahil-nneɣ d uskasi i nexdem ɣef la carte d'identité neɣ takarḍit n tnekkit. Tanemmirt-nwen imi d aɣ-d-tsellem, ttḥadaret iman-nwen, ar tufat.